Ich auch. Es gibt sehr viele Orte am Meer. Ist das Canned Peaches? Ah, easy, das sind nochmal Powdered Milk. Wow, ich habe viel Essen gefunden. Oh, ich glaube, Police Station hat keine brauchbare Waffen und Munition. Was sind Da Rats? ist ein Mensch. Vom Wunderheiler. Alter, Wo ist Mann. ein Mensch? Green T-Shirt. Wieso tut er mich nicht auch angreifen? Ich bin einer am Angreifen. Jetzt läuft er einfach. Kill me, please. Kann ich kein T-Shirt unter dem Pulli anlegen? Nein. Das macht keinen Sinn. Hey, Weißt du, hey, was, ich lasse mich im Fall umbringen. Ich finde nichts in dieser Scheißstadt. Das ist hey. No, don't run away. Ich würde irgendwie nervig, Hey. weil es wird eh nicht passiert. Weißt I want du, to kill Martin you. Macht's eben. Hi. Hi. I love you. Kill me. Please, kill me. Please. I have everything for you. Look, look, I give you everything. No! Was hat er gemacht? Please, er wird arrested werden. Er hat meine Hand in die Höhe genommen. Please kill me. Please. Ich bin auch nicht umbringen. Ich habe von Da. dem Essen gefunden. Guck da. Ich will alles abziehen, was ich kann. Aber Hauptsache, sie redet Englisch auf einem Schweizer Server. Töte mich! Töte mich, bitte! Bitte. Nein, Zombie. Kannst du nicht einfach zum Zombie ganz sterben? Ja, gell, komm einfach zu mir, da hat's genügend Zombies. Nein, nein, nein. Ich will dich. Nein, du sollst mich töten, meine ich. Du sollst mich töten. Lieber Mensch. Bah, 17 bah, der Zombie sagt mir hinter dir nachher. Ich wollte ins Haus reingehen. Zombie kann nicht über den Hag, oder? Nein, aber er kann aussen rumlaufen oder durch den Haken durchbacken. Wieso tötest du mich nicht? Wieso? Weil du eine Frau Der bist. Zombie ist viel zuverlässig. Er bringt mich einfach um. Okay, ich tue in dem Fall einfach anketten und sterben lassen, weil ich sterbe eh jetzt dann. Easy. Hast du ein Haustier? Kannst du noch ein bisschen mit dem Ganz selber schuld bist du. Lieber Mann. Ich glaube, ich bin jetzt wieder zurückgelaufen. Oh, das ist ein geiles Teil. Okay. Da ist ein Dorfeingang, aber da hat nirgends einen Namen. Oh, warte mal, ich höre dich nicht. Steht immer am Anfang von der Stadt. Es ist ein Dorf. Dann steht am Anfang vom Dorf Bist du irgendwo nicht der Mensch? Abladestrasse. Kannst du reden? Ja. Vielleicht weiss er nicht, wie er reden kann. Hallo? Hallo. Hallo? Hast du mal Versuch's mal mit Tschechisch. Das- Oder I want to Russisch. drink something. Hey, der wird immer etwas sehen, das ist Wodka. unglaublich. Ich muss euch vielleicht ein bisschen leislicher schalten, warte mal. Mir geht's super. Ich gehe mal ein bisschen am Airfield rum. Ich brauche nachher Hey, wieder der etwas Zombie zu kann mich einfach trinken. nicht umbringen, so bitch. Okay, ich tue euch alle ein bisschen leislicher. Vielleicht kann ich dann. Ich muss in die Häuser reingehen, dass ich nicht verdurste. Vielleicht finde ich etwas. Ey, wie lange geht's, bis man stirbt, ey? Lang? Hallo? Sind ihr am Reden? Nein. Jetzt, ein bisschen, gut. Jetzt nicht. Ich habe Vitamin Bottle. Hallo? Das ist eben zum Krankheiten von der Yes. Sonia. Mister? Ich will ja nicht. Wir können zusammen chillen, bis ich sterbe. Aber ich meine, das willst du glaub nicht. Also red doch einfach mit mir. Oder töte mich. Ich mach dich wieder frei. Caps Lock, wenn er es nicht weiss. Nadine, komm einfach zu mir, ich habe dein Medikament, das du brauchst. Schau, ich tu dich wieder befreien. Ich bin lieb. Okay? Komm zu mir. Ich bin lieb, aber Hauptsache, sie hat ihm zuerst mal ins Gesicht geboxt, wo sie ihn direkt gesehen hat. Vielleicht wird er sterben. Vielleicht ist sie mir egal, ob er stirbt, weil er sowieso nichts hat. Weißt du, wie lange, also was du schätzt, Hallo? wie lange es geht von einem Hallo? Sektor auf den nächsten auf die andere? 4 Stunden circa. Can you hear me? Hello? Yeah, I hear you. Oh my God, hi! Hello? I'm your friend now. See? You are free. Läuft ja immer. Also ich bin jetzt neu gespawnt. Thank you. Do you speak German? Du kannst Peter von das ist Playlist. This is my first time. Oh, I'm sorry. I'm sorry I boxed you and I'm sorry I almost killed you. But please kill me. You can have all my stuff. It's good stuff. It's really good. But Oh, it's good stuff! You want me to kill you? Hey, yes, ich hab just das box me until I'm unconscious. It's okay. It's alright. I drop everything. Ja, lieber lassen, das Stream ist spannender als Ich muss es nur mit der Map vergleichen in dem Fall. Genau. Thank you, sir. Aber die Map ist ja vollständig.